Buset, di sini murni nih puskesmas ya. Mana bagus banget, biasa gede di sini mah ya. Wah, berbuat tuh sampai anu gua tuh di tenggorokan gua terbat ngobrol batuknya. Ah, gua dalam dulu ah. Mau periksa. Assalamualaikum. Berak mana nih orangnya ya? Mau meriksa orang, ada orang bisa nih. Berak mana ya? Tempat duduknya banyak amat ya. Duduk gua nungguin ah. Enak nih mana adem nih. Aduh. Kalau di luar panas banget, nah di sini adem ini benar. Lah gue tuh nomor gua. Tadi sodok orang gua. Nah, saya mau anu periksa ini, Pak. itu batok gitu, men itu. Aduh, itu batok tahu jangan itu batok itu. Rewel banget lo. Mau pengen ngatain gua. Gua biasanya nggak pernah dibawa periksa begini. Gua biasa makan daun saga ge waras. Pantas mah pakai diajak-ajak sini gua. Aduh. Udah Bang, daftarin Bang, buruan Bang. Bang. Iya, orang sepisan gua mah. Jangan lama-lama apa? Goyang Bang itu Bang. Kan rewel banget ya. Gua mah. Bang, batuk tutupin itu, tutupin batuknya. Kagak orang. Emang apa, Bang? Lah kagak bawa virus itu. Ayo loh. Iya. Gua Tutupin ya, tutupin. Bagaimana nutupinnya? Nah, begini kok, gimana kayak Oh, gitu ya? tutupin. Iya. Oh, batuk gitu, tutupin. Iya, tenggorokan gatel banget ini. Tutupin. Pak, Iya, Dok. Pak, ya, Bapak lagi batuk. Iya, Bu, saya mau berobat. Jadi batuk itu ada etikanya, Pak ya, apalagi di tempat umum ya, Pak Oh, ya. gitu ya, Dok ya? Bapak bawa tisu? Enggak. Enggak. Iya. Jadi kalau nggak bawa tisu, tutupin pakai Oh, pakai tangan nih, Dok ya? Oh, gitu. ditutup Iya. atau ditutup pakai masker. Oh, ya. iya, Jadi Dok. supaya tidak menularkan kepada orang lain. Iya. Oke, apalagi di tempat kesehatan ya Pak Iya, ya. iya. Ini kebetulan ada tisu, tolong dipakai. Iya, makasih, Ya. Dok. Makasih, Pak. Ya, semoga Dok. Bapak sembuh ya Pak ya. Ya. Kata juga tutupin. Masa itu saya bener itu makanya didung. Iya, Bang. Oh, didung. Didung makanya Apa mandi mulut. Iya. Nah, gitu tutupin. Iya, Kan tadi iya. udah kasih tahu sama dokter kan. Iya, maaf, Pak. Iya, maaf. Enggak ya. tahu gua RT di sini. Oh, iya, maaf, Pak. Macem gua. Iya. Ya, Maaf, bener Pak. bener ya. Iya. Ya, Pak. Sekarang Bapak langsung ke poli ya untuk detensi ya. Iya, Pak. Ya, makasih, Pak. Oh, makanya batu udah lo.